Nos forêts sont des cadavres verts où des vampires en costard cravate sissent nos richesses sous les regards complices de nos élites. Je parle de la tragédie d'une photosynthèse interrompue où le permis d'exploitation représente ici ce qu'il est déguisé en stylo présidentiel. Chaque hectare des forêts sacrifiées sur lequel du PIB est un poumon de moins pour nos enfants. Je parle de l'illusion de la souveraineté accordée depuis les années 60. Je parle de la tragédie d'une résistance étouffée au Cameroun, au Congo, au Niger, au Mali, au Mozambique et partout là où la France et l'Europe ont échoué. On nous parle d'indépendance, mais où est-elle quand chaque loi est dictée par le FMI? Nos dirigeants dansent le tango de la servitude, un pas en avant et deux pas vers l'esclavage moderne. Et quand un peuple ose se révolter, on lui offre des balles en guise de pain. Je parle de l'arbre qui cache la forêt, de la corruption qui a toujours fait battre les cœurs de l'économie occidentale. Leurs budgets environnementaux s'évaporent comme des moutons politiciens après la campagne. Ils plantent des multinationales parasitaires là où nos ancêtres semaient des arbres généalogiques. Leurs projets miniers creusent des tombes géologiques que même les pluies diluviennes ne parviendront pas à combler. Ce sont des bûcherons de la démocratie, abattant sans relâche les piliers de nos institutions. Leurs lois environnementales ont la solidité des feuilles mortes en saison sèche. Quand les derniers arbres seront abattus pour nourrir leur soif de pouvoir, quand les derniers fleuves seront empoisonnés par leur cupidité, nous planterons des forêts de la résistance, là où ils n'ont semé que désolation. Car l'Afrique véritable n'est pas dans leur rapport mensonger, mais dans le bourgeonnement silencieux de l'élite, dans la pollinisation croisée de nos idées, dans les corps soudés, les protectrices de nos résistances ancestrales.